järjekordne aasta, järjekordne FIFA, järjekordne suurejooneline turniir. Õhtuleht ja PlayStation Eesti kutsusid kokku 4 meest, kes on profid nii lavalaudadel kui ka virtuaalsel palliplatsil. Ent kes on kõige osavam? Teeme selgeks. Sel korral astub võitlustulle räppar Villem Trillem. Miks nii? Temaga vastamisi on Saaremaa kõige näljasem laulja Uudo Sepp. Näe, jälle vajutasin. Tere, mina olen Uudo ja ma olen mänginud umbes kokku 4 nädalat äkki. Või 5 nädalat, nii et väga hästi läheb. Harjutanud olen palju, enam vähem tegelikult võib öelda, aga lemmikuks klubiks võib-olla on Argentiina. Siuke lükke või? Argentiina on nüüd mängus veel või? Oli olemas. Ops, olemas. Tere Eesti inimesed, mina olen Villem ja mina mängin seda mängu liiga palju. Tegelikult see aasta ei ole seda teinud, aga vaatavad sellele on minu lemmik klubi Chelsea. Ja täna tundub, et Chelsea mängib Argentiina koondise vastu. Ma arvan, et tuleb hea katsumus, kuid me teeme ära. Kes siis Argentiinast lemmik on või miks Argentiina lemmik on? Ma ei tea, kui kogu aeg, kui ma olen Argentiinaga mänginud, siis on nagu pigem nagu paremini läinud. Ma ei oska öelda, selles suhtes 4 nädala peale ma oskan seda öelda, et väga mängida ei oska. Aga enam vähem. Ja seda FIFA't oled nagu proovinud või? Jah, see on ainuke FIFA, mida ma olen mänginud. Ma seda tegin. Mul on tavaliselt see värk, et ma vajutan suhteliselt palju valet nuppu, siis ma tavaliselt sõiman kõik läbi. Aga ma ei tea, rohkem nagu harjutanud inimestega, kes reaalselt oskavad seda asja. Siis peaks oskama. Mul nagu 50-50, ma arvan. See ei olnud kõige parem idee. Ja see on värav. Number 1 kiiper maailmas praegu, mis seal ikka. Ei ole reaalne. No täpselt. See on kõige nõmendamend, kui sa vajutad ruudu asemel ringi. Ja siis vend lihtsalt sööstab ette. Saad ära vahetada. Mis sa ära vahetada? Mul on lihtsalt see, et ma ei ole kunagi mänginud seda väga. Ei, noh, selles mõttes, et ma tean väga palju, et inimesed mängivad nagu ruuduga lööd. Mingi sükka takku on nagu. Näe, jälle vajutasin. Tõest, sa nägid seda väga? Ma vajutasin pagana. Oled nüüd. See ei tule südamest, jah. Vabandust, jah. FIFA't mängis tuleb inimesed tõeline loomus välja tegelikult. Loomus lause? No pigem jah, kas sa oled nüüd võitleja või mingi savimine. Rahulikuks on suht keruline jääda mõtlus. Bad. Oh, see oli hea. Jah. Tavai, hea kool. Seda ma tulin siia tegema, jah. Võitma. Ah, nüüd on juba võikis. Ah, ei ole. Oh, usku mõtu. Ära on alla. On kõht nii tõhi, kõik väriseb lihtsalt ees. Toge süüel alla. Pärast seda mängu on mul küll prille vaja. Aga sa ütleksid, et selles FIFA's on nagu raskem ära lüüa. Keegi ütles? Jaa, see mäng... Taheti nagu reaalseks teha see mäng, aga kohetas on ilmselt ei ole ikka reaalne, aga nad... Ma tantsin endast parima selles mõttes, et iga aasta tegelikult... Samas nagu graafika on nagu palju parem. Ei, noh, graafika, aga see nagu gameplay ise. Noh, alguses esimest korrad mängides ei saanud nagu üldse aru, kuidas nagu peaks selle puurilukku lahti muukima, aga... Aga ei, asjalik selles mõttes. Ausalt öeldes, ma ei saanud mitte midagi aru, mis ütlesid sellepärast, et ma ei kuulenud siit. Mul on kõht nii tõi. Ei ole hullu, on ju? No ma sõin hommikuks putru, vaarikate, maapähkli või... Ära sõleta. See on praegu täiesti vastu võitlemine mulle. Selles mõttes päris hea toit oli. Ole nüüd. See on lihtsalt talb. Tai, Uudo. Ma ei tea, ei ole kiiresti ikka hakkan alla on mõni. No nagu tundub, et ei anna ja siis aga jälle antsida, siis jälle anna.
Kas vaja ära otsustada või üldse mitte olla? Sul nagu võimalus algus küll oli. Oli. Päris palju. Ma isegi hakkasin väristama. Samas, nelja nädala kohta väga hea. Ei, no jah. Pult õiget pidi käes ja nuput ka selged. Selles mõttes. Võitakse tagurpidi saab ära vaata. Ma ei saa aru. See vend ei tõstnud enda jalga lihtsalt. Saad aru, see vend on täitsa väsinud juba. No? Ma saan aru. See on kõigil kett maast tegelt. Jah, kett maas. Ma olen mingi täiega vaeva näinud. Ma lihtsalt nagu, no, pss. Normaalne. Ui. Thanks. Ma juba muretsesin, et äkki siit tuleb ära. Samas üks ühele ka, seal hakkame normaalselt väristama. Mööda ka ei taha lüüa. Täiega, jah. See läks äge olnud. Läks paljuks minu poolt. Ups. See aga kõksi rekordid tegemas. See läks olnud äge, kui ma oleks jooksnud nurka äkki, et siis ma oleks vaatanud, äkki keegi oleks vaba. Vähemalt ei vajutnud. Vähemalt ei vaatnud. Ei, me ei... Miks... Taktikaline vahetus. Ma koera juba natuke vanama isegi. Ma ei saanud aru, mis sa rääkisid jälle. Ma ei keskendunud, ma vaatasin, kuidas pall äkki läheb sisse. Okei, ma siis räägin vähem. Selles suhtes ma ennem pole kunagi nagu FIFA-t mängid. Ma olen kogu aeg arvanud, et FIFA on suht nagu igav mäng. Ma ei tea. Ma olen kaotada igav lihtsalt. Kui ma nüüd mängisin, siis on nagu suht ainuke mäng, mis on nagu põnev isegi. Mis mängud enne siis... Uncharted ja see. Sa oled tõesti liiga palju mänginud seda. Samas, ei ütleks, et suruks nii palju. Sa nagu surud suht vähe. Wow, mis asja? Ma olen palli tagasi visakalt. Wow, okei, see oli päris äge. Jah, on nagu teisi vendi, kes rohkem suruvad. Okei. Mõtlesin, et võtan rahulikult see kord. Või 5-0, eks võiks rohkem suruda küll selles mõttes. Siin surumisruumi on küll. Hommiku kohvi on saamata. Mul kõht liiga täis, raske mängida. Ei, hea mäng oli, jah. No oleks võinud veits rohkem suruda ikkagi. Oleks võinud ikkagi rohkem suruda. See oleks nagu, ma oleks tunnud ennast palju halvemini kui praegu. 5-0 on okei selline. Keskmine hinne. Sai, 5 lööki said ikkagi. Selles mõttes. Väga kõva. Positiivne.